siomedig. Mae'n arid ar ôl ys. Caws. Dy'r hodri, ddim wedi bod yn y tŵl cynnau byd dan heddiw, dyn... O'n i'n aml beth i rhwng caril a fi. Bach o sioc bod nes i mwbs ar ddau yn o'n i'n mynd. O'n i'n digon da, felly ie. Dwi'n mwynhau, beth bwysig. Felly swn i'n annog i unrhyw ferch gael go, sy'n fel bod nhw'n gallu gwneud i. Ti'n mynd job hawdd, ond ie, mae'n hwyl. A ie, swn i beth i'r pleiau ar y blaen. A swn i beth i'r gwerthu caws i dyn caws. Felly ie, na, dwi'n mwynhau, mwynhau fy hun iawn. O, na'i sioc, a hwnna yn sioc. Dwi'n meddwl bod hwnna'n neb yn disgwyl i'r ddau fynd adre. Os rhywbeth, oeddwn i'n amau... Oeddwn i wedi cael hwyl golew ar y caws o'n i'n teimlo. Oeddwn i'n amau rach sy'n ei aros am wsos arall. Oeddwn i'n effro'n asoc o'n i'n teimlo reid i ni gyfannau fynd yn hyn am flwc, dydw i'r. A pan oedd rhywun o'n ymwneud ym i fel tai, neu'n tîm ni ddod nôl at ei. A ni'n teimlo fo'n unig wedyn. A mae... Jyst dangos pa mae'r ffein Martin sy'n edrych. Dos e'n byd yn un agos. Credu bod nhw wedi mynd hefni sylwi mewn ffordd. Digwyddodd y holl peth mor slick. Dyna ni gyd yma i am yr un peth i ennill. Felly, cario ymlaen i fynd. O, hwnna yn sioc masif. Fydra i'n deitha chi faint fel hwnna wedi dechrau yna. Mae yna ddal lot o waith i wneud. Os dwi eisiau ennill teitl Fferm Ffactor, gofyn fi gadw cysondeb a gweithio'n galed. Mae gwybod yn fod i'n un o'r pedwar ola, mae'n rhoi extra boost o hyder i mi. Mae'n agos iawn ond i. So, be bynnag sy'n digwydd ar y diwrnod. Fe ddysio bach o look a just tri yng ngorau.